Naˍ baꞈ nyi teˇ maˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve le, teˇ ceuˬ le hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw tiˉ cawˬ ve. Naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ suhˉ ve ehˉ, suhˉ ve ehˉ G'uiˬsha hpanˍ ve laꞈ meuˇ awˬ peꞈ hawˉ ve suhˉ ve ehˉ. ve haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'awꞈ gu te laˇ leh Jawˇmawˇ nawˬ haꞈ jaˇ ve. bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. hui bon lawˬ ve maˇ te k'ai htaˇ suhˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo teˇ geh bon hoꞈ lawˬ la ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ ve maˇ awˬ taˍ haꞈ yuˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve hkehˉ chaw awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ le, ngaˬ hui awˬ viˉ ma hoꞈ paˍ hawˇ Siˉ naˆ ceuˇ caˬ lo laˬ taˍ ve chaw awˬ hk'aw meuˇ leh naˇ chi teˇ hk'e cehˇ tuˬ laˇ k'o, Siˉ naˆ ceuˇ caˬ awˬ laˬ ve le, awˬ hk'aw meuˇ a laˇ. Awˬ mawˇ awˬ chehˇ law le, mawˇ mawˇ hkui law le, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ gaˬ la ve le, laꞈ sheh htaˇ g'a caˇ haꞈ yuˬ piˇ-a le mawˇ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la ve law k'o, gaˬ la ve law k'o hk'e leh yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ teˇ geh ngaˬ hui geh lo bon hoꞈ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ law k'o hk'e leh ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaꞈ lo laˬ taˍ ve le, awˬ viˉ ma Shaˍ ma dawˬ liꞈ geh laˬ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ a ciˉ tu laˇ k'o, nyiˇ g'aˇ awˬ htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ ve le, Aˍmeˍriˆkaꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ le, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e law k'o ngaˬ hui Paw kawˉ ve yaˇ paˍ gaˬ la le naˍ, Aˍmeˍriˆkaꞈ laˬ ve gaˬ la laˇ? Gaˬ la yaˇ? Maˇ gaˬ la law le. Maˇ gaˬ la law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh bon haꞈ hu lawˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ gaˬ la-oˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na g'a maˇ la-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ dawˇ law k'o, iˉ kaˆ maˇ g'a tuˬ sheˍ law k'o, iˉ kaˆ tuˬ gaˇ k'o ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ neˇ la geh lo awˬ meh ca kuiˬ laˇ sheˍ le, teˇ g'aˇ le le a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve chaw cawˬ law k'o le, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ tuˬ tuˬ ve ngaˬ hui oˇ ve saˍ laꞈ neˇ la geh awˬ meh ca kuiˬ laˇ sheˍ le, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve chaw g'a laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aˇ ca leh awˬ hk'e leh iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ le. Chi teˇ hkui yaˇ ehˉ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hkui chaw mvuh lonˉ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ taw g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ peuˬ k'o, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 166 htaꞈ teˇ geh k'a tuˬ yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ bon lawˬ hkawˇ. Nawˬ maˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ dawˇ yaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi gaˬ la ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'aw lo nawˬ ve awˬ meh hk'e, miˬ guiˬ hk'aw lo dawˇ yaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ meh caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ yoˬ. Suh htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve htaꞈ ngaˬ hui ve laˇ venˇbaˆ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ cawˬ cawˬ ve ngaˬ hui ve yoˬ. Teˇ hkui hk'a peu-eˬ po bon lawˬ tuˬ ve a hpfuhˇ e miˇ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ shaˍ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ hpanˍ shehˍ ciˍ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haˆ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, peu eˬ laˬ taˉ ve teˇ shinˉ kaꞈ maꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te leh, yaꞈ nyi chi teˇ shinˉ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ leh k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kanˉ te caˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ, dawˇ ha gaˇ ha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yuˬ ponˬ yaꞈ ponˬ la leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shiˉ nyi teˇ nyi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dawˇ hk'a te ve hk'a k'oˆ hk'a yaw ve teˇ ceuˬ le le, awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ awˬ hk'oˆ ve teˇ hk'a peu-eˬ nawˬ te g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Deˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve, chaꞈ ve chiˆ ve dawˇ hk'aˇ te hk'a hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve nawˬ nyi hk'aˆ maˇ suh ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ geh lo ngaˬ hui cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ chi ve htaꞈ nawˬ ve ha k'aˉ leh, nawˬ ve awˬ suhˍ g'uiˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh gaˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve a loˍ hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui vawˆ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ha k'aˉ g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh gaˬ laˇ sheˍ. Haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ, ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, liꞈ k'awꞈ henˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le gu taˍ hehnˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve g'a henˇ g'a jawˬ kuiˬ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'ai leh, teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ g'a henˇ g'a jawˬ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui geh lo nawˬ chehˇ leh uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh ga piˇ sheˍ. Chehˇ ve cawˬ ve maˇ k'oˆ, k'ai ve laˬ ve, k'ai sha laˬ sha leh hk'a dehꞈ henˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ nawˬ ha k'aˉ g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh ga piˇ sheˍ. Awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ g'a jawˬ hpehꞈ tuˬ, hpu shi teˇ hpaˍ g'a ca leh hk'a dehꞈ henˇ tcuh g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ geh lo kaꞈ nawˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh ga piˇ sheˍ. Liꞈ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ htaˇ, hk'aiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, awˬ leh meuˇ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, teˇ mvuhˇ miˬ leh teˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ca tawˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'a hpaw g'a jawˇ toˇ ve maˇ k'oˆ, g'a suh g'a naˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh ga piˇ sheˍ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hawˉ lo uˉ yuˬ yeˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh ga laˇ sheˍ. G'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hk'aˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh lo lawˬ hk'awˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ k'awꞈ gu k'awꞈ ga laˇ sheˍ. Deˇ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi caˇ laˇ mvuhˇ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nyi leh haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve saˍ laˍ lonˉ a yawˬ laˆ teˇ caˇ kaꞈ, yawˇ awˬ yanˇ mawˬ chaweh ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve htaꞈ g'a nyi g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve mawˬ chaweh gaˬ laˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ yawˇ huiˉ ma ve teˇ yehˬ ka htaꞈ yehˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ laꞈ awˬ hk'aw chehˇ leh lawˬ hk'awˇ chehˇ ve yoˬ. Caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ caˉ leh te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, nawˬ yawˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh ga piˇ sheˍ. Nyi g'aˇ teˇ g'aˇ, nyi la yawˇ teˇ caˇ kaꞈ, caˇ laˇ iˉ maˆ awˬ moˍ chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ kanˉ g'a te chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi yawˇ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ shehˍ yuˬ leh ga piˇ sheˍ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ, kanˉ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ gu leh te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, nawˬ ve ha hpu yawˇ geh chehˇ leh shehˍ k'ai, bon yuˬ shehˍ k'ai leh ga piˇ-oˆ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ nyi ma awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a henˇ g'a na tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ caˉ taˍ tcuh taˍ ve nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ geh chehˇ piˇ leh, yawˇ g'a k'oˆ g'a yaw ve tawˇ teˇ hkawˇ le le kaꞈ G'uiˬsha nawˬ geh lo laˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ g'awˇ yuˬ shehˍ k'ai leh ga piˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mui leh g'a na chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ ciˇ yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ k'ai piˇ yehˇ k'ai hpehꞈ tuˬ kaꞈ, nawˬ ha k'aˉ g'awˬ yuˬ shehˍ k'ai leh gaˬ laˇ sheˍ. Deˇ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi hk'aˬ lo hk'a chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, ngaˬ ve a loˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A Yaꞈ nyi hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ le, shaw chehˇ htaˇ ca g'a maˇ moˍ yaˇ kawˇ yaꞈ k'a ve k'awꞈ shehˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ k'o, hpu taˇ shaw ve maˇ liˇ. naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi daꞈ kehˬ jaˇ ve shinˉ nyi chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ leh, nawˬ geh chiˇ mvuh tuˬ, lawˬ hkawˉ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh henˇ yuˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw henˇ yuˬ tuˬ g'a tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ htawˇ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Leuˉ leh htawˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ yanˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naꞈ laˇ taˍ ve hpu shi hpu teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ mehˆ suhˍ lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh ngaˬ hui laꞈ sheh chehˇ leh tanˇ tanˬ peuˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Tanˇ tuˬ chi ceh tiˉ maˇ heˆ, nawˬ ve mawˇ teˇ chi pun teˇ pun htawˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh tanˇ tanˬ peuˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Tanˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la k'ehˬ la tuˬ teˇ kaˬ lo yehˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ peuˬ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Tanˇ tuˬ chi ceh tiˉ maˇ heˆ leh ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ yanˇ htawˇ nawˬ htaꞈ tanˇ piˇ g'a ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ bon kaꞈ caˉ leh k'awꞈ naꞈ la tuˬ kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, tanˇ tuˬ chi geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ, k'oˆ jaˇ. Chaw mawˇ lonˉ k'a muiˬ le teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ le naˍ baꞈ 132, 132. saˍ laꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw leh na tuˬ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 22, ka naˆ ehˉ 1 te leh 3. Teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ yawˇ geh laˬ leh, Aˍbraˍhanˍ-oˬ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htawˇ, Ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ geh teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh, nawˬ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, Mawˇriˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai-oˆ. Oˇ kaꞈ ngaˬ maˍ laˇ tuˬ ve hk'aw pui teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ suhˆ tu hkaˆ leh, piˉ laˬ htaꞈ tsuhꞈ taˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ leh yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ shiˍ veu leh, G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ lo k'ai ve yoˬ. Teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ taˍ ve k'oˆ taˍ ve yaw ve yoˬ, teˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ tuˬ teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh a shu yawˇ ve g'aˇ nawˇ kuiˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ponˬ tuˬ awˬ pon Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh cawˇ ve laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ hpawˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ yonˍ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la heh la tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ dawꞈ laˇ htaw laˇ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve hk'e, nawˬ tawˇ yaw laˇ gaˇ ve hk'e yaw laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi ve teˇ hkui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te-oˆ le. Laˇ awˬ hkawˇ k'o, htaiˍ hkawˇ k'o, จงปรนนิบัติพระเจ้าเดี๋ยวนี้. Chi ve teˇ hkui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te loˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ k'ai pa k'ai jaˇ-oˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve le. Maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve, g'a shiˍ ve, g'a hkanˍ ve, g'a haꞈ yuˬ ve, chi ve ngaˬ hui nyi a nyi laˇ k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la biˇ la chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a loˍ hk'aˇ suh tiˉ taˇ hpehˇ pui chehˇ loˬ. Yaꞈ nyi chi ve teˇ hkui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te-oˆ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te-oˆ k'oˆ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ le le tu la leh bon maˍ k'ai k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le tu la leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ nawˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e te piˇ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha nawˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ na g'a leh te loˬ tehꞈ k'oˆ leh, hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw la gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 22, ka naˆ 1 te leh 3 awˬ g'uˇ suhˍ k'ai kaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi law k'o hk'e leh, teˇ law tiˉ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ paˍ tuˉ taˇ tuˬ awˬ pon tawˇ yaw piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve, maˇ heˆ kaꞈ yonˍ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ca dawˇ nyi la gaˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaiˉ jaˇ. Ngaˬ hui k'oˆ kaꞈ k'oˆ sha jaˇ le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve laˇ k'oˆ k'o, yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve k'oˆ sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'e leh ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh maˇ shuˍ daꞈ le. Yonˍ chehˇ ve htaꞈ maˇ shuˍ, yonˍ ve htaꞈ maˇ shuˍ. Yaˍkoˆ ka naˆ uiˍ ve 2 maˬ ka naˆ ehˉ 14 le. Yaˍkoˆ ka naˆ uiˍ ve 2 maˬ ehˉ 14 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh teꞈ chiˉ maˇ te law k'o, yonˍ ve oˇ ve lehˬ suh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, yonˍ ve oˇ ve lehˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui teˇ hkui bon lawˬ hpehˇ laˇ k'o, co kaˬ lo ceuˇ caˬ awˬ baˬ tawˆ e leh, lawˇ kiˍ yaˇ geh caˇ tuˬ vuiˬ caˇ leh ngaˬ hui ve hpu yawˇ g'a leh hpaꞈ yehˬ awˬ ca taˆ e ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ g'aˇ hpu maˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ yuˬ taˇ leh, hkaoˍ shawehˇ te teh laˇ chehˇ ve cuˇ a, meuˬ bon lawˬ hpehˇ laˇ k'awꞈ hk'e le, ngaˬ hui shaˍ g'oˇ gaˬ ve pa taw caˇ tuˬ caˇ leh, a shu yawˇ chi kuiˬ k'awꞈ e tuˬ le. Nawˬ kaꞈ hkaoˍ shehˇ hk'a bvuhˆ e g'a caˇ law k'o, nawˬ vuiˬ caˇ ve oˇ ve kaꞈ hkaoˍ shehˇ te taˍ ve awˬ leuˉ poˬ veu law k'o hk'e leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ ceuˇ cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. Hkaoˍ shehˇ te paˍ maˇ heuˆ le. Cawˇ kaˬ lo te hawˇ chehˇ ve chi pa taw leh, awˬ baˬ lawˇ kiˍ yaˇ geh nawˬ ca vuiˬ caˇ ve mehˬ jaˇ nawˬ vuiˬ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ vuiˬ caˇ piˇ ve hpu oˇ ve yawˇ yuˬ leh awˬ hk'e leh, yawˇ g'a laˇ k'o yawˇ ve hpaꞈ nyi gaˬ laˇ law k'o hpaꞈ yehˬ awˬ hk'e leh hpaꞈ taˇ e ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw vuiˬ caˇ ve law k'o hk'e leh, ngaˬ hui vuiˬ ve hpu oˇ ve yuˬ leh awˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la ve. Oˇ hk'e yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ, cawˇ kaˬ lo hkaoˍ shehˇ te te leh hkaoˍ shehˇ caˇ tuˬ, hkaoˍ shehˇ mehˬ ve mehˬ cawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ te ve, kawˇ lonˉ te ve meuˇ hk'aw chaw te ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ te ve mehˬ ve mehˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui maˇ ca caˇ e law k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le k'o, aˉ hk'aw k'oꞈ e kaꞈ meuꞈ jehˇ k'oꞈ e ve ceh yoˬ le. G'a k'awꞈ ca te caˇ ve ceh yoˬ, aˬ miˍ chi cuˇ le. G'a k'awꞈ peu eˬ ve ceh yoˬ, yaꞈ k'aw k'aˉ k'awꞈ vuiˬ caˇ kaꞈ g'a k'awꞈ hpu g'a k'awꞈ peu eˬ ve ceh yoˬ. Mehˬ ve mehˬ cawˇ ve, caˇ k'o awˬ bon cawˬ ve mehˬ, awˬ g'aˇ cawˬ ve mehˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ caˇ k'o aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh teꞈ chiˉ maˇ te law k'o, awˬ hkaoˍ shehˇ mehˬ ve yoˬ k'oˆ leh maˇ caˇ ve hk'e le. Awˬ chiˇ awˬ mehˬ ve yoˬ k'oˆ leh maˇ caˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yaˍkoˆ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ehˉ 14 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ loˍ ve le. Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Yonˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le g'a hpehꞈ cawˇ ve le le. Aˍbraˍhanˍ ngaˬ hui teˇ geh ca henˇ yuˬ laˇ. Awˬ lawn k'o, Aˍbraˍhanˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ yonˍ ve awˬ pa lonˉ, บิดาแห่งความเชื่อ le, yonˍ ve awˬ pa lonˉ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve awˬ pa, yonˍ ve awˬ meh g'a ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te yonˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw teˇ geh ca dawˇ nyi la gaˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22 ka naˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo, yonˍ ve maˇ heˆ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te yonˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ le. G'a kaˇ ve yonˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ mehˆ kaꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ te ve le. Yonˍ ve k'oˆ k'o laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ te ve, yonˍ ve hk'e le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ te ve, ngaˬ k'oˆ hk'e le. Hk'aw k'oˆ lawˬ k'oˆ, mehˆ kaꞈ hk'aw k'oˆ lawˬ k'oˆ viˉ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh liꞈ hpu ca maˍ e kaꞈ ngaˬ k'oˆ hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw yonˍ ve k'oˆ ve, shu กายกรรม te ve le, mvuhˇ hpyawˬ caˉ hkeh caˆ hpeh leh chaw toˇ ve, mvuhˇ hpyawˬ caˉ hkeh caˆ hpeh leh mawˬ htawꞈ ciˇ toˇ ve, oˇ ve shu kuˇ ciˇ toˇ ve, oˇ hk'e le ve cawˬ ve, oˇ hk'e le k'awꞈ chaw moˍ lonˉ nyi a ve k'oˆ ve, oˇ chaw paˇ g'aꞈ k'o paˇ k'ai, oˇ paˇ g'aꞈ k'o chaw paˇ k'ai ve cawˇ yehˬ teˇ ngaw ngaˇ htaiꞈ ve hk'oˆ le, cheuˬ jaˇ laꞈ sheh hta ve zuhˆ. Hk'e te leh awˬ cawˇ ve shu kuˇ g'aꞈ paˍ cawˇ paˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ oˇ paˇ k'awꞈ g'aꞈ k'awꞈ e gaˬ tuˬ ve nawˬ hui a yonˍ laˇ k'o, yonˍ ve k'oˆ ve nawˬ oˇ paˇ k'awꞈ g'aꞈ k'awꞈ e gaˬ tuˬ maˇ ce la tuˬ ve htaꞈ, ha taˆ la awˬ hk'e ngaˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ mui la k'o teˇ g'aˇ kaꞈ taˆ e paˍ maˇ cawˬ k'o, yonˍ ve oˇ ve chi suh ve k'o, yonˍ yonˍ ve le cawˇ oˇ paˇ k'awꞈ e gaˬ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ca k'awꞈ taˆ mui k'o te k'o la maˇ te k'o, yaꞈ pa taw leh, yonˍ ve k'oˆ ve chi Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve k'oˆ ve chi laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ yonˍ ve hk'e le te tawˆ la ve k'o, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui nyi nyi G'uiˬsha k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ-oˬ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ chehˇ a ve yoˬ k'oˆ ve laˇ awˬ hkawˇ htaiˇ ve hk'e le maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ-oˬ tehꞈ G'uiˬsha kuˬ piˇ htaˇ, ngaˬ chaw kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve le. Tawˇ hkawˇ chi hk'e tawˆ la cawˇ ve laˇ awˬ ceuˬ ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ. Ngaˬ chaw kaꞈ chehˇ taˍ ve ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่, ngaˬ chaw kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha teˇ pawˆ tiˉ tawˇ hk'awꞈ piˇ g'a ma. Aˍbraˍhanˍ-oˬ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ chaw kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ le. Nawˬ ngaˬ kuˬ laˇ ve aˬ htoꞈ ma loˍ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ G'uiˬsha kuˬ piˇ ve tawˇ hkawˇ, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ ve htaˇ, ngaˬ chaw chehˇ a ve yoˬ tehꞈ Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ k'oˆ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve chi hk'aˬ hk'e te yonˍ, yonˍ ve awˬ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehˇ a ve, yonˍ ve awˬ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehˇ a ve, gu law a ve k'o, oˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve k'oˆ ve chi hk'e maˇ ca heˆ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve k'oˆ ve chi maˇ ca gu hehˇ maˇ ca gu law. Yonˍ ve k'o yonˍ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve yonˍ ve k'oˆ ve chi, teꞈ chiˉ maˇ te kuiˬ k'oˆ lo haw meuˬ tehꞈ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ laˇ k'o, a shu le yaˇ paˍ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le. Awˬ meh kuˬ a laˇ k'o kaꞈ le, ngaˬ hui ma ve awˬ meh G'uiˬsha kuˬ a laˇ kaꞈ, ngaˬ chaw chehˇ a maˇ k'oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kanˉ te loˬ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha yaꞈ nyi taˆ hpu taˇ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha yaꞈ nyi bon lawˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, yaꞈ nyi bon lawˬ chaw chi ma ma ve g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ tu la leh tawˇ yaw leh chaw chi ma ma awˬ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ laˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Hk'e maˇ heˆ nawˬ k'oˆ G'uiˬsha ngaˬ ve hpehꞈ tuˬ le laˇ k'oˆ ma. Nawˬ leuˆ yaꞈ e naˬ, nawˬ tawˇ yaw yaꞈ e le naˬ k'oˆ ma. Ngaˬ maˇ heˆ neˬ chi hk'e le te tuˬ ve a, oˇ nyi neˬ shu Liꞈ hpu henˇ a ve chi hk'e ceh ceh kaꞈ cawˬ, oˇ nyi shu hpu peh jaˇ ve kaꞈ cawˬ, ngaˬ shu hk'e ceh kaꞈ maˇ cawˬ ve a, ngaˬ shu hk'e ceh kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ uiˍ ve a, ngaˬ awˬ bon lawˬ hkawˇ leh shu hk'e le maˇ te na sha ve a, ngaˬ shu hk'e le maˇ te lawˬ puiˉ ve a, G'uiˬsha maˇ heˆ heˉ neˬ. Ngaˬ bon lawˬ tcuh laˇ k'oˆ ve le maˇ heˆ heˉ neˬ. Leh pawˆ leh yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw, bon chi teˇ pawˆ lawˬ ve awˬ hk'aw, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw nawˬ bon lawˬ a mehˍ k'o, ngaˬ taˇ te sheˍ, ngaˬ taˇ te sheˍ. Ngaˬ taˇ te sheˍ. Nawˬ mehˆ nawˬ bon lawˬ k'o G'uiˬsha nawˬ bon lawˬ hkawˇ na tuˬ tehꞈ nawˬ aˉ yonˍ ve laˇ. Yonˍ ve k'o, yonˍ k'o nawˬ bon lawˬ k'o la, taˇ te sheˍ, taˇ te sheˍ. Oˇ teˇ g'aˇ piˇ a, mvuhˇ teˇ g'aˇ piˇ a, oˇ teˇ g'aˇ lawˬ tcuh, mvuhˇ teˇ g'aˇ lawˬ tcuh. Ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, Aˍbraˍhanˍ maˇ shiˍ k'o, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, ngaˬ chaw chehˇ a ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le k'oˆ gaˇ ve ma, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o le, nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ ve le, ngaˬ chaw chehˇ a ve yoˬ. Nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ ngaˬ na ve yoˬ k'o, gu hehˇ a ve Aˍbraˍhanˍ chi, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chaw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw la mehˆ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ tuˬ ve htaꞈ Aˍbraˍhanˍ chaw yawˇ G'uiˬsha yonˍ ve pa taw gu hehˇ a ve, gu law a ve chaw hk'e leh, Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw maˇ oˬ ve chaw hk'e leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ htawˇ kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na chehˇ sheˍ ve k'o, na nyi hkawˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve, yuˬ leh G'uiˬsha, ngaˬ meh hpehꞈ tuˬ tehꞈ laˇ. Yuˬ laˇ G'uiˬsha, nawˬ meh ngaˬ chi hk'e ca te tcuh laˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ g'a la ngaw k'ai k'o, co nyi mvuhˇ naˆ jaˇ k'oˆ ve, ngaˬ k'ai k'o nehˆ peu eˬ la neˬ, ngaˬ k'ai k'o kaˇ gaˬ tuˬ e laˇ, hk'aˇ e la e neˬ. G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve Aˍbraˍhanˍ hk'e le maˇ heˆ le. Gu hehˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve k'oˆ ve chaw, yonˍ ve awˬ hk'aw gu hehˇ ve k'o, teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha k'oˆ a laˇ k'o hk'e leh, G'uiˬsha gu a laˇ k'o hk'e leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chaw chehˇ a ve mehˍ tehꞈ k'awꞈ piˇ g'a tuˬ le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 14 le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 14 ka naˉ ehˉ 21 tehꞈ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ngaˬ hui ca nyi nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Peˍtruˆ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ geh haw loꞈ k'oˍ chiˇ k'ai chehˇ leh mvuhˇ g'uiˬ baˆ g'aˇ hteꞈ mawˬ chehˇ. Yeˍsuˆ iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ laˬ ve a mawˬ leh kawˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Taˇ kawˆ, ngaˬ awˬ le, nyi ma sha sha te chehˇ a, nyi ma gawˬ lehˬ te chehˇ a k'oˆ piˇ htaˇ, Peˍtruˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ tehˬ tehˬ yoˬ law k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ geh awˬ yaꞈ k'aw juˇ laˬ tcuh. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Laˬ-oꞈ, hpehꞈ tehˬ tehˬ ve laˇ. Iˉ kaˆ hk'aw chaw yaꞈ k'aw maˇ juˇ jaw ve iˉ kaˆ hk'oˆ le. Yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ juˇ jaw ve a. Yeˍsuˆ, nawˬ mehˆ hpehꞈ tehˬ tehˬ ve leh ngaˬ juˇ laˬ tcuh gaˇ tehˬ tehˬ ve leh nawˬ geh a. Peˍtruˆ chi chi hk'e k'oˆ leh a, tawˇ yaw chehˇ law k'o, iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a hehˉ k'o. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˬ-oꞈ k'oˆ piˇ ve, Peˍtruˆ chi teˇ pawˆ tiˉ haw loꞈ k'oˍ g'a hkui peˍ ciˬ tawˆ ve ve iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve. Maˇ law chehˇ-oˬ, maˇ k'awꞈ gu na chehˇ-oˬ, maˇ k'awꞈ gu shaˍ chehˇ-oˬ, kaˇ laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ hkui peˍ ciˬ leh tawˆ e ve. Aˍbraˍhanˍ, G'uiˬsha kuˬ piˇ ve, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chaw kaꞈ chehˇ a ve yoˬ. Htoꞈ ma te tcuh laˇ tuˬ le. Gu hehˇ ve awˬ hk'aw yonˍ ve le. Yonˍ ve awˬ hk'aw gu hehˇ taˍ ve Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve ngaˬ hui g'a gaˇ law k'o, G'uiˬsha anˇ tuˬ te laˇ ve ngaˬ hui mawˬ gaˇ law k'o, yonˍ ve awˬ hk'aw gu hehˇ a. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve a, tehꞈ a shaˍ. Chi ve teˇ ha pa awˬ hk'e ciˉ yehˇ maˇ lawꞈ sheˍ leh le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'oˆ a ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ law k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh a, dawˇ taˍ ve hk'e taˇ ve chi a, mehˆ shawˉ ma pehꞈ shaˍ nyiˇ pehꞈ taˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon maˇ mehˉ k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh piˇ ve g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, chi ve teˇ ha pa awˬ hk'e leh, chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'e leh, te maˇ haˉ k'oˆ ma, shiˉ lai jaˇ k'oˆ ma le. A suhˉ teˇ pawˆ keu piˇ a ve kaꞈ, ngaˬ dawˇ a ve hk'e maˇ te yehˇ mawˬ. Ngaˬ hui chaw yonˍ ve k'oˆ ve chi na nyi hkawˇ pehꞈ jaˇ. Yonˍ ve awˬ hk'aw te ve k'oˆ ve chi na nyi hkawˇ pehꞈ jaˇ. G'uiˬsha keu loˍ, G'uiˬsha hk'awꞈ loˍ, G'uiˬsha taˆ loˍ, G'uiˬsha te loˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw hk'e leh g'awˬ zuhˬ chehˇ ve awˬ yanˇ le. Gu hehˇ ve maˇ cawˬ. Gu hehˇ ve maˇ cawˬ. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o, te ve ngaˬ hui te maˇ g'a, te maˇ haˆ leh hk'a dehꞈ ca k'awꞈ dawˇ a nyi shaˍ, bon ca k'awꞈ lawˬ a nyi shaˍ. Chi hk'e k'oˆ ve tiˉ ngaˬ hui cawˬ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ leuˇ piˇ mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve htaꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. G'uˇ te g'awˆ te g'uˇ dawˇ g'awˆ dawˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ pawnˍ laˇ ve, bon hkawˇ na chehˇ htaˇ, Liꞈ hpu g'aw chehˇ htaˇ, bon lawˬ chehˇ htaˇ, awˬ chawˇ a naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ G'uiˬsha tawˇ yaw tawˆ la laˇ ve, ngaˬ hui awˬ chawˇ htaꞈ te leh, maˇ heˆ kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ te leh, maˇ heˆ kaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ te leh, maˇ heˆ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh, G'uiˬsha chi teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hkawˇ kaˇ laˇ ve hk'e le kaꞈ kaˇ laˇ tcuh laˇ g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ kaˇ laˇ ve hk'a dehꞈ cehˬ ve naˉ, chaˆ cehˬ ve hk'a dehꞈ cehˬ ve, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve mehˍ laˇ. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ teꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ mawˬ gaˇ leh G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ gaˇ law k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ teꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma tu leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma tu leh hpeˆ tehˆ leh, oˇ hk'e le ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh maˇ heˆ law k'o, hpehꞈ la maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve le. Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Laˬ-oꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Peˍtruˆ chi teˇ pawˆ tiˉ haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ e mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ nawˬ tehˬ tehˬ yoˬ law k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ geh laˬ tcuh nehˬ k'oˆ leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw pawˆ tawˆ e mehˆ yawˇ teˇ pawˆ tiˉ. Yeˍsuˆ laˬ-oꞈ maˇ k'oˆ ceh yawˇ maˇ k'ai. Hk'e k'o Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ yawˇ yonˍ ve, G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ teˇ pawˆ tiˉ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chaw kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Awˬ nyi maˇ k'awꞈ g'awˬ k'ai chehˇ, awˬ yanˇ maˇ k'awꞈ teh chehˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha loˍ ve, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve shiˍ awˬ lawn k'awꞈ hk'e leh, yaꞈ nyi chi teˇ hkui haꞈ teꞈ loˬ k'oˆ gaˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tcuh laˇ gaˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tcuh laˇ gaˇ ve. Taˇ te sheˍ. A naˍ k'oˆ ma le, g'a hpiˆ daꞈ laˬ mawˬ ve pa taw leh, g'a te chaiˇ-oˬ ve pa taw leh, awˬ paˇ awˬ k'ai gaˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e te cawˇ le naˍ k'oˆ ma le k'oˆ leh, teˇ dawˇ nyi chehˇ leh awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ k'awꞈ maw laˇ ve pa taw leh, yaꞈ piˇ nyi chi g'a pu laˬ leh hk'e k'awꞈ teh sheˍ ve le. G'uiˬsha leh ngaˬ huiˉ ma teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ laˇ leh, G'uiˬsha leh ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma beuˆ laˇ leh, G'uiˬsha leh ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ law k'awꞈ hk'e leh, awˬ nyi taˇ k'awꞈ jiˆ k'ai chehˇ, awˬ yanˇ taˇ k'awꞈ g'awˬ zuhˬ chehˇ. Aˍbraˍhanˍ hk'e le laꞈ tcuh laꞈ haˉ te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, Aˍbraˍhanˍ hk'e le laꞈ tcuh laꞈ haˉ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chaw kaꞈ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve hk'e le k'oˆ haˆ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ yonˍ ve chi awˬ hk'e leh, laꞈ tcuh laꞈ haˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve hk'aˇ suh te tuˬ ve yawˇ gu heh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a ve k'o, Aˍbraˍhanˍ chi nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hk'aw chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chiˇ aꞈ chiˇ taˇ maˇ g'a. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ teˇ meunˍ g'a ve teˇ hinˉ kuiˬ a k'o hk'e leh, teˇ meunˍ maˇ biˇ-oˬ k'oˆ ma, ngaˬ k'awꞈ ca kuiˬ hk'aw k'awꞈ g'a tuˬ hehˉ laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw beuˆ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ngaˬ te hpehꞈ tuˬ leh laˇ k'oˆ ma tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ chehˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui ve kanˉ htaꞈ yehˇ gaˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui ve yehˬ htaꞈ yehˇ gaˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ yehˇ gaˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ yehˇ gaˇ ve, lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shu g'a kaˇ tuˬ, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ shu mawˬ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh chiˇ aꞈ maˇ g'a. Chaw kaˬ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, ka naˉ ehˉ nyi ma hk'aw G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ taˍ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ awˬ ti awˬ k'ai leh ngaˬ htaꞈ tuˉ taˇ. Awˬ hk'aˇ htaꞈ ca k'oˆ laˇ law k'o, awˬ lawn htaꞈ ca k'oˆ laˇ law k'o, maˇ ca hawˍ taˉ-o ve mehˍ laˇ. Awˬ hk'aˇ htaꞈ ca k'oˆ leh awˬ lawn htaꞈ ca k'oˆ laˇ k'o, maˇ ca hawˍ taˉ-o ve k'o, Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ a shaꞈ mawˇ law htaˇ, ngaˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ jaˇ tuˬ k'oˆ ve a, chi teˇ hkui nawˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ teˇ g'aˇ hk'awꞈ gaˬ nawˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi awˬ yaˇ paˍ chi awˬ k'awꞈ yuˬ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ leh tuˉ taˇ k'oˆ ve chi, awˬ hk'aˇ le laˇ k'oˆ ma, awˬ lawn le laˇ k'oˆ ma, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tuˉ taˇ k'oˆ law k'o hk'e awˬ kaˍ awˬ nu ve yawˬ ehˉ to nuˇ to shaˆ le yuˬ laˇ leh hk'e leh nawˬ htaꞈ tuˉ taˇ tcuh k'oˆ law k'o hk'e leh awˬ hk'aˇ yuˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ chi ma ma gaˬ la htaˇ, ngaˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ chaweh k'ai tuˬ k'oˆ ve a, nawˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ peꞈ laˇ ve awˬ chi teˇ hkui k'awꞈ tiˇ pehˍ leh nawˬ htaꞈ tuˉ taˇ k'oˆ ve mehˍ. Heˍ hpoˍ hk'aˇ suh ca k'oˆ law, awˬ lawn hk'aˇ suh ca k'oˆ law k'o cawˇ a le laˇ k'oˆ ma, G'uiˬsha nawˬ te behꞈ. Aˍbraˍhanˍ chi awˬ chi hk'e maˇ te na chehˇ-oˬ. Aˍbraˍhanˍ chi awˬ chi hk'e maˇ te na chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e te na chehˇ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui hk'a biˇ hk'a lawꞈ-e ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ ve, ka piˇ ka paw-e le. Ciˉ ciˉ ceh g'a ve awˬ miˇ ceh g'a lehꞈ ve le. Pehˇ g'uiˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ laꞈ sheh nehˉ la ve shaw lehꞈ ve mehˍ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ diˬ awˬ maˇ g'a lehꞈ. le, awˬ g'uiˬ hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ maˇ g'a nyiˉ caˇ laꞈ sheh cawˬ ve ceh g'a shaw lehꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ve anˇ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui mawˬ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha yoˬ leh chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a hk'e le, ngaˬ hui chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ hk'a shiˆ maˇ g'a ve. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ hk'a shiˆ maˇ g'a ve. G'a keunˍ g'a cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ g'a ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ lawn tiˉ ca chehˇ leh, awˬ hk'aˇ tiˉ nyi chehˇ leh, chi ve chi awˬ hk'aˇ hawˍ ve laˇ k'oˆ ma. Chi hk'e le lehˬ maˇ heˆ k'oˆ ma le, awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ heˆ k'oˆ ma. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu hk'aˇ suh nyi leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ yaꞈ ve law k'o hk'e leh, awˬ lawn htaꞈ ca chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn htaꞈ k'oˆ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha k'oˆ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui maˬ Aˍbraˍhanˍ hk'e le hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a tuˬ loˍ ve. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ lawˇ nyi piˇ ve chi awˬ hk'aw, yawˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh yonˍ ve htaꞈ lawˇ nyi piˇ ve awˬ hk'aw, haꞈ jaˇ ve a shaꞈ chi maw maw gaˬ la-o leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ k'o chi yawˇ haꞈ jaˇ ve. G'uiˬsha nyi gaˇ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyi gaˇ ve, Aˍbraˍhanˍ chi ngaˬ aꞈ kehˉ yawˇ ve yaˇ paˍ haꞈ ve le naˍ, G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ yawˇ ca nyi gaˇ ve le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ lawˇ nyi gaˇ ve. G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lawˇ nyi leh Aˍbraˍhanˍ te ve awˬ ceuˬ chi, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon hiˉ yuˬ tuˬ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw chi hk'e keu leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. G'uiˬsha htaꞈ aꞈ kehˉ yawˇ ve yaˇ paˍ haꞈ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha lawˇ nyi chehˇ ve. Aˍbraˍhanˍ chi hk'e leh G'uiˬsha haꞈ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ aꞈ kehˉ kaꞈ haꞈ ve. Yawˇ ve yaˇ paˍ heuˆ-a k'oˆ laˇ kaꞈ G'uiˬsha chi piˇ, Aˍbraˍhanˍ chi piˇ g'a ve G'uiˬsha. Chi ve teˇ maˬ G'uiˬsha hk'a tawˍ leh Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ yonˍ ve G'uiˬsha yoˬ-a ve k'oˆ ve chi hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chiˇ aꞈ chiˇ taˇ maˇ g'a mehˍ. Oˇ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ k'oˆ ve pa taw, aˉ hk'aw hk'a cawˬ hk'a naˇ ve le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ k'oˆ mehˆ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha lawˬ laˇ chehˇ ve le, hk'a tawˍ leh mawˬ chehˇ ve chi G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ, k'awˇ pfuhˍ awˬ hk'aw ha lehˬ ha k'a ve hk'aw G'uiˬsha taˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve chehˇ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha ve awˬ bon G'uiˬsha ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui k'awꞈ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a, ngaˬ hui k'awꞈ te maˇ g'a, k'awꞈ taˇ maˇ g'a shehˍ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi Aˍbraˍhanˍ hk'e le nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a ve awˬ ceuˬ te maˇ g'a sheˍ. Aˍbraˍhanˍ nyi nyi G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yaˇ paˍ, k'ai leh ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ hk'aw teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ htaꞈ tuˉ taˇ haꞈ k'oˆ ve. Nyi nyi Aˍbraˍhanˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha piˇ-a ve yaˇ paˍ ha lehˬ ha k'a haꞈ ve cawˬ-e maˇ heˆ, aˉ hk'aw chehˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ k'ai leh oˇ hk'aw pui G'uiˬsha k'oˆ-a ve awˬ ti gaˬ laˇ k'o, yawˇ haꞈ ve yaˇ paˍ htaꞈ tiˇ pehˍ leh g'a tuˉ taˇ tuˬ ve awˬ ti htaꞈ G'uiˬsha k'ai k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve, สบาย สบาย chehˇ-a kuiˬ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ pyawˬ sha chehˇ-a kuiˬ awˬ ti htaꞈ baˬ haˉ leh, oˇ haˍ g'awˇ kuiˬ awˬ le, ngaˬ ve a loˍ biˇ tuˬ ve ngaˬ heuˆ gaˇ ve hk'e le ca te-o k'oˆ leh, G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ chi hk'e k'oˆ piˇ ve k'o, A, G'uiˬsha-oˬ, le oˇ hk'e kuiˬ ceh ceh taˇ k'ai tcuh laˇ loˬ, te law k'o k'ai cawˬ yehˬ jaˇ yehˬ jaˇ yehˬ ji ceh, haˉ pui shiˍ g'awˇ hpoˆ leh cawˬ nyi, ngaˬ oˇ kaꞈ nuˇ chi ma cawˬ ve le, ngaˬ yawˬ ehˉ chi ma cawˬ ve, hk'aˬ ve teˇ keh heuˆ-a leh hk'aˬ ve nyiˇ keh heuˆ-a leh k'oˆ-a keu g'a laˇ yoˬ, te g'a laˇ yoˬ, chaw mvuhˇ hk'awˇ nawˇ-e k'oˆ leh, chi hk'e k'ai cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'e maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ leh hk'aˬ ma nyi ma naˬ tuˬ le, nawˬ yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve, nawˬ shiˍ ve teˇ ha peu sheˍ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw nawˬ ve yaˇ paˍ chi awˬ hk'e leh oˇ kaꞈ gaˬ laˇ k'o, nawˬ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ leh g'a tuˉ taˇ tuˬ ve, nawˬ haꞈ jaˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ chi g'a tuˉ taˇ tuˬ ve awˬ le, nawˬ shiˍ ve awˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e te ceh k'ai tuˬ le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ loꞈ-e, nawˬ haꞈ jaˇ ve, haꞈ daꞈ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ k'ai leh oˇ teˇ kaꞈ gaˬ laˇ k'o g'a hpaˆ daꞈ-e tuˬ ve k'oˆ law k'o, yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ k'ai chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai-a paˇ le. Nyi ma sha jaˇ laˇ oˇ gaˬ k'o leh, teˇ pawˆ lehˬ, hk'aw hpu hpaˍ maˇ cawˬ mehˍ leh caˉ daꞈ-e maˇ cawˬ mehˍ, chaw haˉ k'awꞈ maˇ e gaˇ kaꞈ awˬ hpawˇ yaˇ miˇ haˉ k'awꞈ maˇ e gaˇ hpehꞈ ve teˇ hk'aˇ gaˬ laˇ k'o nyi ma sha jaˇ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ laˇ. Oˇ hk'e law k'o haꞈ jaˇ ve maˇ heˆ k'o le. Haꞈ ve law k'o oˇ kaꞈ gaˬ k'o leh g'a hpaˆ daꞈ-e tuˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ law k'o, maˇ gaˬ e gaˇ le. Maˇ k'ai sheˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo ceh meuˇ gaˇ ve, oˇ nu pawˆ maˇ k'ai gaˇ-oˬ, oˇ kaˬ lo gaˬ laˇ k'o nyi maˇ g'a hpaˆ daꞈ-e ve haꞈ daꞈ jaˇ ve leh, chaw yaˇ chi hk'e le ve le. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'aꞈ hk'e yoˬ, ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon peu laˇ te laˇ k'oˆ laˇ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui chi te maˇ g'a k'o k'ai maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ nyi ma naˬ ve, chi hk'e ceh ceh ve awˬ ti awˬ htaiꞈ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ chi chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh, juˇ hkanˍ leh, le, hpehꞈ sha ve awˬ ti htaꞈ tehꞈ leh tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ kuiˬ yawˇ ve yaˇ paˍ g'a tuˉ taˇ kuiˬ awˬ ti kaꞈ Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ k'ai g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a ve. Sha ve nyi ma sha ve ha lehˬ ve peuˬ ve aꞈ ceh tiˉ te g'a k'oˆ ve, awˬ leuˉ te, awˬ leuˉ aꞈ ceh te leh te g'a k'oˆ ve maˇ heˆ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yeunˇ hkanˍ leh cawˇ caˇ te ve Aˍbraˍhanˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a-oˬ laˇ. Chi ceuˬ teˇ ceuˬ Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehˉ leh te tuˬ law taˍ ve awˬ hk'aw yonˍ ve awˬ ceuˬ Aˍbraˍhanˍ hk'aw cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehˉ ve le. G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha te tcuh laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve gu hehˉ ve. Ka naˉ ehˉ 3 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Gu teh gu hehˉ ve, oˇ kaˬ lo k'ai k'o G'uiˬsha g'a tuˉ taˇ tuˬ ve pa taw leh, suhˆ kaꞈ hk'a dehꞈ tawˆ jiˆ keu k'ai ve le. Piˉ laˬ ehˉ hk'oˆ hpeh piˇ leh, piˉ laˬ hk'oˆ hpeh tcuh leh taˆ k'ai ve le. Piˉ laˬ hk'oˆ hk'a dehꞈ hpeh tcuh leh suhˆ kaꞈ oˇ kaˬ gaˬ k'o suhˆ hk'aˬ hk'e te hk'a ca ceh tuˬ leh k'oˆ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ-oˬ ve pa taw leh, choˬ kaˬ lo maˇ k'ai sheˍ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˉ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ gu hehˉ leh oˇ kaˬ gaˬ k'o g'a te tuˬ ve tehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ gu hehˉ gu law leh te k'ai ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'aˬ feu g'a juˇ k'ai kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ chi awˬ hk'e leh, Awˬ vuiˇ jaˇ-oˬ, chi hui feu taˇ k'ai tcuh laˇ maˇ k'oˆ le. Hk'aˬ feu g'a juˇ k'ai kaꞈ G'uiˬsha juˇ k'ai tcuh laˇ ve hk'aˇ suh Aˍbraˍhanˍ chi k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'aˇ suh awˬ lawn k'o, yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ g'a kaˇ ve htaꞈ gu hehˉ leh, te tuˬ awˬ pon gu teh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha gu teh ve k'o, hk'e k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ hui ca shiˍ la tuˬ k'o, chi hk'e law k'o awˬ hk'e leh G'uiˬsha k'awꞈ la leh ca shiˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ k'awꞈ la leh ngaˬ hui ca shiˍ la tuˬ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ngaˬ hui maˇ gaˬ-e k'o awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ awˬ pon laꞈ shawˍ gu teh tuˬ ve maˇ loˍ laˇ, maˇ gu teh cawˇ laˇ, yaꞈ piˇ laˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ, hk'e te vaˇ taˆ ve laˇ, mvuhˇ hk'aw duˬ chi hk'e te taˆ yoˬ laˇ. Aˍbraˍhanˍ hk'e le ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ law k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ k'awꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui gu heh gu law cawˬ le. Hpehꞈ bawˬ-a, hui-a, hkui-a, maˇ nawˇ nyi gaˇ, maw jaˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'e ceh tiˉ k'ai mawˬ k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ hk'e le maˇ te te taˇ te. Hk'aˬ feuˉ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na leh yawˇ gu heh ve awˬ ceuˬ, te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh ve leh Aˍbraˍhanˍ k'ai ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ hk'aw yawˇ yonˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a ve awˬ bon g'a ve chi hk'aˬ ma pa taw leh le. Laꞈ tcuh laꞈ haˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ laˇ ve teˇ htaˇ te tuˬ awˬ pon gu heh ve le. Laꞈ tcuh laꞈ haˉ te ve, laꞈ tcuh laꞈ haˉ hk'awꞈ piˇ ve le. Maˇ dawˇ nyi chehˇ awˬ yanˇ maˇ g'aw zuhˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ gu heh ve le. Yonˍ ve k'oˆ ve pa taw leh yonˍ ve hk'e le gu heh ve. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, kawˆ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ca tuˉ taˇ k'oˆ ve mehˆ yawˇ ve yaˇ paˍ le. Oˇ kawˆ jaˇ nuˇ gaˬ k'o suhˍ hpfuhˇ yawˇ ve yaˇ paˍ juˆ pehˍ tuˬ kawˆ jaˇ hk'e kaꞈ G'uiˬsha te tcuh laˇ leh maˇ te maˇ hpehꞈ leh k'oˆ leh chi hk'e le ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ca tuˉ taˇ tuˬ yawˇ k'ai ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha paˇ awˬ chehˇ leh, G'uiˬsha yawˇ meuˆ daꞈ shiˍ daꞈ leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e cawˬ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ga laˇ g'a ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ leh na g'a leh yonˍ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ, yonˍ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ceh ga laˇ g'a ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ceh te laˇ g'a ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ cehˬ maˇ na g'a leh maˇ shiˍ law k'o, Aˍbraˍhanˍ hk'e le ngaˬ hui te maˇ g'a. Yonˍ ve k'oˆ kaꞈ mawꞈ k'aw ceh ngaˬ hui yonˍ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na biˇ la tuˬ, Aˍbraˍhanˍ ve yonˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ, nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve yaˇ paˍ Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ k'ai peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ dawˇ law taˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui yonˍ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, dawˇ chiˆ gaˇ chiˆ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve venˇbaˆ tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ laˇ leh, ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a leh nawˬ htaꞈ awˬ meh awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ la leh nawˬ htaꞈ awˬ meh awˬ hponˇ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ, nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh haꞈ shaˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Bon jaˇ le teˇ le hk'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ 170 tuˬ htaꞈ saˍ laꞈ lonˉ bon naꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A.